Salibona lonke bathandi bomculo kaMaskandi nabathandi bomculo kaVumisa. UVumisa usinika lesi sikhathi sokuthi alibulise ngezindawo zonke. Ngisalibona ngenhlonipho enkulu nangokuzithoba nangokuzehlisa kunina balandeli, ngoba asiyilutho ngaphandle kwenu bafethu. Into esijabulisayo lo thando lisinika lona, nathi siyathembisa futhi ukuthi sazoqhubeka sinikeza okuhle, sinenzela ingoma ezimnandi, okubonisa ukuthi niyaseka, ngoba uma ngabe usiseka usinikeza amandla ukuthi sikwazi ukwethulela into emqoka, usinikeza amandla ukuthi sikwazi ukwethulela into ezoba mnandi nawe uzakwazi ukuthi uziqhenye ngeqhawe lakho. Njengeqhawe uVumisa, abaningi sebeyalwazi udaba, abaningi sebeyamvuma, kodwa-ke ayingayiphakamisi kwabanye abaculi, ngizehlisa ngizithoba, ngoba angidinge dumo lokuziphakamisa, kodwa ngidinga uxhaso lwenu, ngidinga uthando olubuya kini ukuthi lisinikeze uthando. Yazi mani ngabe lisinikeze uthando kuyasenza nathi silithokozele, sinethukela amadlaladi amnandi ngosonke isikhathi.